Ou te faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei taeao, malo le folau, usi mai o le faafofoga o Talalau Radio Samoa. I tala tomua o le taeao. Ua toe valaau mai leoleo i tagata lautele e silafia le tamā ma le fanau marokopa o lo o sue pea, a o toe 5 ai aso o totoe faaleaogaina le taui tupe tele e $80,000. O Tesema o le 2021 lea na amata sue mai ai le tamā ia Tom Phillips ma lana fanau toatolu, ma salomia ai Sisifo o Waikato peitai e oo mai lava i le aso o lea lava e le i maua. Ua ofo mai ai e leoleo le taui tupe e $80,000 ina ia uunaia ai tagata lautele e fesoasoani atu i a latou suesuega i totonu o le piriota e 2 vaiaso. Ma talu mai ona ofo mai lea taui tele, ua silia ma le 40 ripoti ua faaoo atu i le ofisa. E le o mafai ona faalauaitele mai e leoleo ripoti ua umia nei. Na ona toe valaau mai e fesoasoani atu i suesuega faaauau, ma o le aso Lua o le vaiaso fou lea e toe ave ai e leoleo le latou $80,000 pe a oo atu e le i maua lava Phillips ma lana fanau. O le po le aso Lulu o le vaiaso fou lea ua faamautinoa mai e toe tatala ai le State Highway 1 i Brynderwyn Hills. O se tala fiafia mo tagata o lo o nonofo i matu o le atunuu a o i latou foi e asia Northland mo galuega. 4 masina lea na toe tapuni ai mo galuega faaleleia ina ua toe faaleagaina e palapala solo. Ma o le sau o lea tala fiafia ua toe molimau ai sui o pisinisi o lo o feoai atu ma toe foi mai i aso taitasi mai matu o le atunuu o le a tele le taimi ma le penisini faasao faatusa i le faiga o lo o i ai, lea e taui atu i le itu i sisifo. Faamautinoa mai le NZTA e silia ma le 900 tagata galulue na toe faaleleia le auala e le gata o taimi o le ao ae faapea le po. Ma o le faaiuga lava o Iuni lea na taula i ai le vaai e oo atu i ai ua tatala. Ua fetaui lelei le aso e tatala ai le State Highway 1 i Brynderwyn Hills ma le pisi o femalagaaiga o le aso malolo o le Matariki i le aso Faraile o loma. Ua maua nei e leoleo ma ua molia le alii ina ia tau faamata'u e faaoo le oti i leoleo i Rotorua. A o tali atu ai leoleo i se tasi o fale o aiga ona o ripoti o le faaoo lima i le aso Lua o le vaiaso lenei, na ona taunuu atu lava li'o loa e sui o le kegi i le taavale leoleo. Ripoti a le Herald o lo o taua ai na se'i mai ai foi ma le laau malosi e se tasi o alii. A o uiga tau faamata'u nei na faia ai loa ma le faaiuga a leoleo e toe tuua lea nofoaga mo lo latou saogalemu. E fo'i leoleo e le i suesueina le faaoolima na ala ai ona o. E le i mapu ai le ofisa ma ana suesuega ma o ananafi, lea na faamautinoa mai ai loa lea ua saisai mai e leoleo alii toalua. O le tasi e 21 tausaga le matua, a o le isi e 19. Tala mai leoleo e foliga mai ai e le tasi se fale na o i ai i Rotorua, ma o le aso e tutula'i ai alii toalua ua molia i luma o le faamasinoga faaitumalo i Rotorua lava. O le aso e faatalosagaina ai e Councillors a Invercargill la latou pulenuu Nobby Clark e faamavae mai, ona o le faaauau pea ona sau o ripoti e lē lelei lana amio. O uiga nei o le pulenuu ua na faia ai lafoga faasaga i fuimu o i latou ua second class citizens, ma e pei e ulagia i latou. Mulimuli ai ia toe osofaia le MC i lea po a o i ai le taumafataga na valaaulia ai e le asosi o fuimu. E lē faatoa sau ai le itu o ripoti lē lelei faasaga i le pulenuu a Invercargill, o lea foi e le i mamao atu nisi o lafoga faailoga lanu, ma o lo o faia pea i ai suesuega. E ui e fai ma toe faatoese mulimuli le pulenuu e foliga mai ua le lavā councillors e onosa'i, ma o lea ua malilie ai e faia le fonotaga i le aso e valaaulia ai le pulenuu e faamavae. Ona o faiga faavae e lē mafai ona tuli e councillors la latou pulenuu, o le mafuaaga lea o le fai o le fono, ma o le fono foi i le aso, o se feiloaiga e faia ma le faaeteete. Ma tala faaiu, o lo o faaauau pea ona leai se eletise mo le toatele o tagata Northland ma e le o faigofie i aiga a o malosi ai le malūlū. O le paū ai o le pou eletise i matua o le atunuu, o lea na motusia ai le eletise mo le lata i le 100,000 fale, ma e ta ane le 12 i le po anapō, e lata i le 200 e le i mafai ona toe faaolaina. I aiga o lea ua mafai ona maua le eletise, o lo o sau ai foi le talosaga ia faasoa lelei ona e le o tele se sapalai, ma o lo o faapitoa lea talosaga i tagata o lo o nonofo i matua o Warkworth. Tasi le aoga lea ua mautinoa e malolo i le aso ona o le leai o se eletise, o le aoga tulaga lua a Kaitaia. Ae mai le pulenuu o Whangarei ua ia faailoa, o lea lava e faatali se faamalamalamaga o le mafuaaga o le mea ua tupu. O le aoauli o le aso lea ua fai mai ai, e tatau ona toe ola ai le eletise mo aiga uma. Faaiu atu ai tala o lenei taeao, manuia lenei aso.